ngayuakti kadi asapunika té sampun daging atur utawi satuan dané di Diah Tantri katurang ring linggih Ida Sang Prabu. Bih, kalintang jakti pradnyan dané ngutarayang. Nyusup ring Nrapati. Duaning jati lengut pisan antuk dané nabuhang, bilih-bilih prasida raris nyelusup sajeroning pakayunan Ida Sang Prabu. Saking awit nika Semalihnyané Ida Sang Prabu Iswarya Dala taler suleng pakayunan Idané miarsayang daging tutur Ni Diah Tantri saking pangawit nyantos puput. Ical kayun Dursila. Madasar kadaging tutur utawi satuané punika, prasida raris ngampehang pakayunan Ida Sang Prabu sané kaliput antuk Semara Tantrané. Tan kantun ngulur semari. Mapawiwit irika raris Ida Sang Prabu Iswarya Dala nénten ja kantun kaliput pakayunan Idané sané ja nyantos meled maparikosa dané Ni Diah Tantri. Tutur carita Sangkaning puniki daging tutur sané ja utama sida ngalebaran kaon pakayunan Ida. Angin yada suluri. Saha ja nglantur raris kengin pakayunan Ida Sang Prabu, wantah ja teleb ring daging-daging tutur yadin punika itihasané wantah angin sasuluh suar kahuripan. Nah. Sapunika. Ida dané pamiarsa yadin pamiragi sinareng sami, wantah kadi asapunika prasida antuk titiang ngutarayang daging caritan dané Ni Diah Tantri. Mugi ledang sareng sami. Dumadak dumadik ja malarapan kantuk tatua caritané puniki, prasida ngarenayang pakayunan iratuné sinareng sami. Ngambil suksman cerita. Dumadak dumadik ja wénten puniki buat pikenohnyané niki naler patut ambil suksmannyané. Nganggén suluh kauripan. Samalihnyané wantah jati becik, patut pisan anggén tata titi pangancan suar sasuluh sakantuné maurip iriki maring jagat pada. Radé wénten iwang guri. Kémaon unyuk lungsur titiang, yén pét pradé wénten puniki nénten ja manut bilih-bilih iwang antuk titiang ngwacén nyantos maosang daging gagitané. Hampura titiang. Nama dasar kantuk katunan yadin katametan titiangé puniki tan sida antuk titiang ngaturang sané ja paripurna. Nika tiawanané banget titiang ngalungsur agung pangampura. Sineb antuk parama santi. Nrikanyekané mangkin puniki, duaning titiang sampun jekebanda antuk galah, maka wusananing atur titiang sané ja pangutak, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.